Dangosaf iti Lendid. Deref y mab, i weld rhesymau dy genhedlu, a deall pa ham y digwyddaist. Dangosaf iti Lendid yr anadl sydd ynot. Dangosaf iti'r byd sy'n erwau drud rhwng dy draed. Deref y mab. Dangosaf iti'r defaid sy'n cadw mewn cusannau y gwryd yn gymen, y fuwch a'r llo yng nghefn llan, bysedd y cwn a chlychau'r gog, a llaeth y gaseg a'r glawdd yn rhyd y fro. Dangosaf iti sut mae llunion gain, chwybanogl o frigau'r sycamorwydd mawr, yng nghoed di hafal John Bifan, chwilio nythod ar lethrau'r barlu bach, a nofio noeth yn yr afon. Dangosaf iti'r perthi tew ar bwys ffarm ifan a'r ddicerdi llwyd, lle mae'r mwyar yn lleng a chnau y gystanwydden yn llonydd ar y llawr. Dangosaf iti'r llusy'n drwch ar dwmpathau mân ymwsog ar y mynydd. Dangosaf iti'r broga yn lleithder y gwyll ac olion y gwaith dan y gwair. Dangosaf iti'r tŷ lle ganed gwenallt. Deref y mab, yn llaw dy dad, a dangosaf iti'r glendid sydd yn llygaid glas dy fam.